מיר דא אונז האלטן דף נ ט עמוד ב', מיר זעהן אזוי, די ערשטע הלכה אין די משנה איז געווען אויב איינער זאגט פאר זיין חבר גיי זיי מיך מקדש א פרוי, און יענער איז געגאנגען האט מקדש געווען די פרוי פאר זיך, און די הלכה איז אז ער מקדש צו די צווייטער ווייל די צווייטער איז א שלעכטער מענטש, איז א רמאי. מיר זעהן א גאנצע סוגיא וועגן דעם, וועגן. אבער נאכדעם זענען צוויי בעצם באזונדערע זאכן, איינס איז דער גאנצער subject פון איינער וואס שיקט איינעם א שליח אדער סתם איינער וואס איז looking into business investment און איינער כאפט אים ארויס, און די הלכה איז אז ער איז א רמאי און א רשע אבער למעשה ס'באלאנגט פאר די צווייטע. און נאך א זאך האבן אונז געזען אז די גמרא זאגט אז איינער מקדש א פרוי און ער זאגט איר אז די קידושין זאל נאר חל זיין נאך דרייסיג טעג, די הלכה איז אז אויב איינער קומט און איר מקדש אינמיטן די דרייסיג טעג איז זי מקדש פאר די צווייטע, ווייל יענער האט געזאגט אז די קידושין זאל נאר חל זיין דעמאלטס. האט די גמרא געפרעגט, וואס איז אויב קיינער איז נישט געקומען אינמיטן, אבער דער מאן אדער די פרוי ווילן צוריקציען פון די קידושין, לאמיר זאגן די פרוי specifically, וויל צוריקציען אינמיטן די דרייסיג טעג, קען זי צוריקציען אדער נישט? איז די גמרא געזאגט מחלוקת רבי יוחנן און ריש לקיש אויב אסור דיבור און מבטל דיבור אדער נישט, איז די גמרא געהאט צוויי מהלכים אין די מחלוקת פון ריש לקיש און רבי יוחנן, צו ס'איז אסור דיבור און מבטל דיבור צוויי clean ע דיבורים, אדער אז כולי עלמא מודה אז אסור דיבור מבטל דיבור, מחלוקת רבי יוחנן ריש לקיש איז אויב אסור דיבור און מבטל א דיבור וואס האט א שטיקעלע מעשה מיט זיך אויכעט, איז די גמרא געבליבן אז ביי ביידע זענען זיי די הלכה ווי רבי יוחנן אז אסור דיבור און מבטל דיבור אפילו ווען ס'האט אפילו א קליינע מעשה אויכעט. גייען מיר צו די נעקסטע סוגיא. יעצט, דא איז עס אפשר מען אפילו זאגן מארגן, אפשר מען אפילו זאגן יעצט וואס מען רעדט דא פון. דאס לאמיר ערשט אנהייבן די גמרא נאכדעם זען. מקדש לשני, וואס רעדט מען דא פון? איינער מקדש א פרוי און ער זאגט איר די קידושין זאל חל זיין לאחר שלושים יום. איז די הלכה איז אז זי מקדש און איינער קומט מקדש בתוך שלושים יום איז זי מקדש לשני. okay. אמר רב, מקדש לשני לעולם, זי מקדש לשני לעולם, א גאנץ לעבן. שמואל אמר, מקדש לשני עד שלושים יום. זי מקדש פאר די צווייטע נאר ביז די דרייסיג טאג וואס די ערשטע האט אוועקגעשטעלט, און לאחר שלושים יום פקעה קדושת שני, איז די ערשטע, די קדושת שני ווערט אויס, וגמרה קדושת ראשון. און די ערשטע קידושין איז חל. basically אז ער האט געזאגט די קידושין זאל חל זיין נאך דרייסיג טעג. זאגט די גמרא, זאגט די משנה אז די אז אויב איינער קומט אינמיטן די דרייסיג טעג זענען מקדש, איז אים מקדש פאר די צווייטע. איז רב זאגט מקדש פאר די צווייטע. שמואל זאגט ניין. מקדש פאר די צווייטע ביז די דרייסיג טעג קומט, און דרייסיג טעג קומט איז די ערשטע'ס קידושין איז חל. איז יתיב רב חסדא און רב חסדא זאגט איך פארשטיי נישט. קא קשיא ליה קדושת שני במאי פקעה, וואס האט וואס מאכט די קדושת שני זאל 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 ווערן זאל ווערן void, וואס איז געשען? ער האט געזאגט זאל די קדושה זאל נאר חל זיין נאך דרייסיג טעג, איז ביז דרייסיג טעג ווי אונז פארשטייען איז גארנישט געשען, right? ער זאגט די קדושין איז pending, נאך דרייסיג טעג גייט עס חל זיין, קומט איינער זאגט while you thinking about life, הרי את מקודשת לי יעצט, די הלכה איז מקודשת לשני. און אזוי זאגט רב. קומט שמואל זאגט ניין, מקודשת לשני נאר ביז די דרייסיג טעג, און די דרייסיג טעג איז די שני'ס קידושין ווערט אויס, און די ערשטע'ס קידושין איז חל. זאגט רב חסדא, עס מאכט נישט קיין טראפ sense. וואס מאכט די צווייטע קידושין זאל ווערן אויס? איז בשעת ער זיצט און מוטשעט זיך גייט ער דורך ר' יוסף און פרעגט אים וואס מוטשעט דיך? זאגט ער אים, האט ער אים געזאגט נע דו לערנסט נישט גוט, מר ארישא מתני לה וקשיא ליה. דו לערנסט עס אויף די רישא, וועגן דעם איז דיך שווער, רב יהודה אסיפא מתני ולא קשיא ליה. מעכשיו ולאחר שלושים יום, וואס איז געשטאנען אין די סיפא, מעכשיו ולאחר שלושים יום, מקודשת ואינה מקודשת, אזוי איז געשטאנען אין די משנה. אז מעכשיו ולאחר שלושים יום האבן מיר אונז א ספק וואס דאס מיינט, און וועגן דעם איז מקודשת ואינה מקודשת. איז דעמאלטס אזוי, אמר רב, מקודשת ואינה מקודשת לעולם. ושמואל אמר ניין, מקודשת ואינה מקודשת אלא עד ל' יום, לאחר ל' יום, פקעה קדושת שני וגמרה קדושת ראשון. פארוואס? לרב מספקא ליה תנאה הוה חזרה אבל לשמואל פשיטא ליה דתנאה הוה. לאמיר זען וואס דאס מיינט. ס'מיינט אזוי. אויב איינער גייט צו צו א פרוי, די ערשטע דין פון די משנה, ער זאגט הרי את מקודשת לי און די קדושה זאל חל זיין נישט יעצט, דרייסיג טעג. ס'איז pending פאר דרייסיג טעג. דרייסיג טעג גייט חל זיין דעמאלטס. פיין. ס'איז זייער פשוט וואס די הלכה איז, מקודשת לשני, אויב איינער קומט מקדש מיטן די דרייסיג טעג. דער מענטש האט געזאגט, האט געזאגט, איך בין דיך מקדש מעכשיו, יעצט בין איך דיך מקדש, לאחר שלושים יום. איז האבן מיר אונז א מחלוקת וואס מיינט די ווערטער, וואס מיינט מעכשיו לאחר שלושים יום? מעכשיו מיינט יעצט, לאחר שלושים יום מיינט דרייסיג, די צוויי זאכן זענען א סתירה, אדער יעצט אדער דעמאלטס. איז שמואל, לאמיר אנהייבן מיט שמואל, שמואל האלט אז ס'איז א תנאי. ער זאגט איך בין דיר מקדש יעצט, על מנת איך בין נישט, נישט איך און נישט דיך זענען חוזר אין דרייסיג טעג. וואס מיינט דאס? דאס מיינט אז ער האט דיר יעצט מקדש געווען, ער האט געלייגט א clause אז ביז דרייסיג טעג קען קענען זיי צוריקציען. פיין. אבער ווען איז עס חל? ס'איז חל מעכשיו. איך האב דיך יעצט מקדש געווען, און איך קען דיך יעצט מקדש זיין מיט כל מיני תנאים. על מנת ס'וועט רעגענען אין דרייסיג טעג, על מנת ס'וועט שנייען אין דרייסיג טעג, על מנת די מלחמה וועט זיך ענדיגן פאר דרייסיג טעג. איך קען מאכן כל מיני תנאים פון יעצט ביז דרייסיג טעג, און ווען יענע ווען יענץ גייט זיך ענדיגן, אויב איך האב געזאגט מעכשיו מיינט עס אז ס'זאל חל זיין מעכשיו. Beautiful. כ'האב אויסגערעדט זאל יעצט חל זיין על מנת דעמאלטס. דאס איז דעת שמואל. וועגן דעם זאגט שמואל אז אז איינער וואס איז מקדש מהיום אחר שלושים ובא אחר וקידש בתוך שלושים זאגט שמואל אז די ספק איז נאר ביז דרייסיג טעג. אויב דרייסיג טעג איז געקומען און נישט די מאן און נישט די פרוי האבן חוזר געווען איז די פקע קידושי שני וגמרה קידושי ראשון איז די ספק פאלט אוועק. פיין. וואס איז רב? רב זאגט, דאס איז צד number one, זייער גוט, זייער גוט מסביר געווען איין צד. כ'האב נאך א צד אויך. איין צד איז אז ס'מיינט א תנאי, מיין אנדערע צד איז אז ס'מיינט, ער זאגט אזוי, איך בין מקדש מעכשיו. און נאכדעם זאגט ער, ניין ניין ניין, לאחר שלושים. אז דער לאחר שלושים איז א חזרה, כ'האב צוריקגעצויגן פון די מעכשיו. איך האלט אינמיטן, ער האלט אינמיטן געבן, ער האט נאכנישט געגעבן, right? ער געבט די געלט און זאגט, איך בין מקדש מעכשיו, דאס איז לאחר שלושים. איז אויב ס'איז א חזרה, איז קומט אויס אז ער האט חוזר געווען פון די מעכשיו, אבער די קידושין נאר חל לאחר שלושים, און אויב אזוי די ערשטע איז קידושין איז א קידושין, איז די צווייטע וואס איז געקומען מקדש זיין אין די דרייסיג טעג איז קידושין גמורים. Right? ווייל ס'איז אזוי ווי די ערשטע די ערשטע חלק אין די משנה, אז ס'איז נישט געווען דא קיין קיין שום קידושין מעכשיו, ס'איז נאר געווען דא א קידושין וואס גייט חל זיין לאחר שלושים, און ממילא איז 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 מקדש לשני. און היות לויט רב גיי איך קיינמאל נישט וויסן אויב ס'מיינט א תנועה אדער אויב ס'מיינט חזרה, דהיינו אויב ס'מיינט אזוי ווי שמואל א תנאי מעכשיו אויב איך גיי נישט צוריק ציען אין דרייסיג טעג וואס דעמאלטס איז קידושין חל למפרע, אדער ס'מיינט חזרה אז ער האט צוריק געצויגן און דעמאלטס איז עס חל ערשט נאך דרייסיג טעג און דעמאלטס איז מקדש לשני, איך גיי קיינמאל נישט וויסן, וועגן דעם איז מקדש ואינה מקודשת לעולם. איז דאס די מחלוקת רב און שמואל ווי אזוי איך לערן אפ די משנה אז מקודשת ואינה מקודשת. איז די מקודשת ואינה מקודשת צייטווייליג ביז די דרייסיגסטע טאג גייט קומען און דעמאלטס we're gonna figure it out און דעמאלטס גייט ווערן מקודשת וודאי פאר די ערשטע אדער ניין א גאנץ לעבן גיי איך נישט וויסן צו ס'איז געווען א תנאי אדער חזרה און דאס יעצט לאמיר זעהן אינעווייניג. רבי יוסף לאחר ל' יום פקע קידושין שני וגמרה קידושין ראשון, פארוואס? לרב מספקא ליה אי תנאה אי חזרה חזרה רב ווייסט נישט צו ס'איז א תנאי וואס דעמאלטס איז חל למפרע און דעמאלטס איז נאר די ערשטע חל נאך די דרייסיג טעג און און די גאנצע ספק איז נאר ביז די דרייסיג טעג אויב זי גייט צוריק ציען אדער ער, און די אנדערע צד איז אי חזרה אדער עס איז בכלל ער האט אינגאנצן צוריק געצויגן פון דעם עכשיו און ער וויל זאגן אז די קידושין זאל נאר חל זיין לאחר שלושים יום. לשמואל פשיטא ליה דתנאה הוה. ובפלוגתא דהני תנאי דתניא. ס'איז דא די זעלבע מחלוקת, ס'איז דא תנאים האבן די מחלוקת. יא, רב און שמואל זענען אמוראים, די ערשטע דור. און למעשה זייער רבי רבי, זייער רבי איז געווען, זיי זענען ביידע תלמידים פון רבי. און רבי האט א מחלוקת מיט די חכמים וואס זאגט אזוי, דתניא, מהיום ולאחר מיתה. איינער געבט א פרוי א גט, און ער זאגט, דער גט זאל חל זיין מהיום ולאחר מיתה. וואס מיינט מהיום ולאחר מיתה? אדער מהיום אדער לאחר מיתה, right? איז ווייטער, איז וואס די, איז איז אזוי. גט ואינו גט דברי חכמים, ס'איז א ספק גט. פארוואס? ווייל א גט קען נישט חל זיין לאחר מיתה. נישט דא אזא זאך. יא, א מענטש איז געשטארבן, איז עס אויס. איז ער קען שוין נישט געבן קיין גט. אבער די חכמים האבן א ספק, איז רבי אומר כזה גט, רבי זאגט ס'איז יא א גט. איז וואס איז די מחלוקת? די מחלוקת איז exactly דאס, לויט די רבי, רבי האלט ס'א תנאי, מהיום אויב איך גיי נישט צוריק ציען עד לאחר מיתה, ביז איך שטארב. וועגן דעם די רגע וואס ער שטארבט און ער האט נישט געהאט צוריק געצויגן ביז ער איז געשטארבן, איז די גט חל למפרע, איז זי א מגורשת. כזה גט, ס'איז א גוטע גט. די גט איז נישט חל לאחר מיתה, נאר לאחר מיתה גייט קלאר ווערן אז א יאר צוריק האט ער גע'גט זיין ווייב, ווייל פארוואס? ער האט געגעבן א גט פאר זיין ווייב על מנת ער גייט נישט צוריק ציען ביז ער שטארבט, און למעשה איז ער געשטארבן אן צוריק ציען, איז דעמאלטס איז מהיום האט חל געווען א גט. אזוי שיטת רבי, אזוי ווי שמואל. און חכמים האלטן ניין, גט ואינו גט, איך בין מסופק, איך ווייס נישט אי תנאה אי חזרה, אבער עס קען זיין ס'מיינט א תנאי און דעמאלטס וואלט עס געדארפט חל זיין, אבער עס קען אויך זיין אז ער האט. האט חוזר געווען און געזאגט מהיום, און מ'האט געזאגט גענוי נישט מהיום, לאחר מיתה, און לאחר מיתה איז דאך שטותים, נישט דא אזא זאך א גט לאחר מיתה, און ממילא גט ואינו גט איז א ספק מגורשת, למאי נפקא מינה צו איז מגורשת אדער מגורשת ספק, ער טויט, כל מיני ספיקות, כל מיני נפקא מינות, בעיקר לאמיר זאגן איז אויב איז זי געשטארבן אן קינדער, ער איז געשטארבן אן קינדער, דעמאלטס דארף זי יבום, דארף זי יא יבום דארף זי נישט יבום, אויב זי איז א גרושה דארף זי נישט קיין יבום, יא, איר מאן איז נישט קיין זי איז נישט קיין יבמה לש, זי איז נישט, זי איז נישט איר מאן איז געשטארבן אן קינדער, איר גרוש איז געשטארבן אן קינדער, יא, אבער אויב ס'איז א ספק איז דארף זי א ספק יבום, ספק יבום קען מען נישט אנגיין, זי דארף חליצה. קלאר? האבן מיר צוויי מהלכים ווען איינער זאגט מהיום אדער מעכשיו און דעמאלטס, איז פשט מעכשיו על מנת דעמאלטס, אדער מעכשיו און דעמאלטס און ממילא ווייס איך קיינמאל נישט, גייט אייביג בלייבן א ספק. האבן מיר געזען אז די מחלוקת רב און שמואל איז שוין בעצם א מחלוקת פון א דור פריער פון די רבי מיט חכמים, פרעגט די גמרא אויב אזוי נא איז איז וואס דארפסטו זאגן צוויי מאל? ונימא רב הלכה כרבנן ונימא שמואל הלכה כרבי, וואס דארפסטו זאגן א גאנצע שטיקל תורה מספקא ליה אהין אהער, זאג קלאר הלכה כרבי הלכה כרבנן. זאגט די גמרא זאגט די גמרא צריכא דאילו אמר רב הלכה כרבנן אויב רב וואלט געזאגט הלכה כרבנן הוה אמינא אז וואס אז ס'איז א ספק הוה אמינא התם הוא דלרחוקה קאתי ווען האט א מענטש א ספק צו ער וויל גט'ן צו ער מיינט ער מיינט שפעטער אדער חזרה, דאס איז א גט ווייל ער איז נישט הונדערט פראצענט זיכער ער וויל איר גט'ן, קען זיין זיי האבן היינט געהאט א גרויסע fight, קען זיין היינט איז עפעס, עכט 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 וויל ער איר נישט גט'ן, right? און ממילא איז זאג איך אז אינמיטן רעדן אזוי האט ער צוריק געצויגן, און וועגן דעם זאג איך אז ס'מיינט חזרה. יא יעדער טראכט די זעלבע זאך איז אפשר פארקערט. אבל הכא דלקרובה קאתי, אבער ביי קידושין אז ער וויל דא חתונה האבן, איז דעמאלטס אימא מודה ליה לשמואל דתנאה הוה, אז ס'מיינט אז ער וויל יא יעצט חתונה האבן מהיום. וואס איז די חילוק צווישן רב און שמואל? די חילוק צווישן רב און שמואל איז ווי שטארק איך בין מדגיש די היום. לויט שמואל מיינט מהיום זיכער, מהיום מיינט איך וויל היינט חתונה האבן. נאר וואס מיינט לאחר שלושים? לאחר שלושים מיינט כל מיני תנאים אין די לאחר שלושים, אבער די היום איז זיכער, די היום איז solid. און ממילא אויב וואלט די רב געזאגט די הלכה איז ווי די רבנן אז ס'איז א ספק וואלט איך געזאגט אה דו ווייסט ווען ס'איז א ספק, ביי א גט איז א ספק, אבער ביי קידושין איז אוודאי ער וויל זיכער חתונה מיט איר. וועגן דעם דארף מען זאגן, וועגן דעם דארף רב זאגן זיין הלכה ביי קידושין אויך אז ס'איז א ספק. ואי אמר שמואל הלכה כרבי, אויב שמואל וואלט געזאגט הלכה כרבי אז וואס אז ס'איז א תנאי הוה אמינא התם, אוודאי דארט מוז איך זאגן אז ס'איז א תנאי, דאין גט לאחר מיתה, אבל הכא דאשתו לאחר שלושים מודה ליה דרב וועגן דעם צריכא. אז וואס? זאגט ער אזוי, אויב שמואל וואלט געזאגט הלכה איז ווי רבי אז ס'איז א תנאי, וואלט איך געזאגט אוודאי איז א תנאי, וועגן דעם איז מיין אנדערע option. אז ער האט געזאגט אז די גט זאל חל זיין לאחר מיתה, איז דאך נישט משוגע, קען נישט, א טויטע מענטש קען נישט געבן קיין גט, וועגן דעם מוז מען זאגן אז ס'מיינט מהיום. אבער קידושין לאחר שלושים קען מיינען זאל חל זיין דעמאלטס. האסט נישט קיין שום indication אז ס'מיינט אז ס'זאל חל זיין. יודי, מ'קען נישט אנקומען שפעט יעדן טאג. okay. איז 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 וועגן דעם איז וועגן איז וועגן ביי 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 גט ווען שמואל זאגט ווען זיין הלכה נאר ביי גט וואלט איך געזאגט אז ביי גט מוז זיין א תנאי אויב ס'איז נישט קיין תנאי מיינען זיינע ווערטער גארנישט. איינער געבט א גט זאל חל זיין לאחר מיתה. וואס מיינט דאס זאל חל זיין לאחר מיתה? א גט קען חל זיין לאחר מיתה לאדם, נישטא אזא זאך א גט לאחר מיתה. וועגן דעם זאגט ער okay מוז זיין א תנאי ביי קידושין, לאחר שלושים איז א legit זאך, ס'איז די רישא פון די משנה, right? בסדר? און ממילא מוזן ביידע, סיי רב און סיי שמואל מוזן מדגיש זיין זייער הלכה סיי ביי גט און סיי ביי קידושין. פיין, אמר אביי, לטעמא דרב, again וואס האלט רב? רב זאגט אז אז רב זאגט אז מקדש ואינו מקדשת פארוואס ווייל כ'האב א ספק צו ס'איז תנועה אדער חזרה, כ'גיי געבן זייער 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 א שנעלע recap פאר יואלי און פאר ארי, ארי דארף נישט ווייל ארי קומט פון אנדערע שיעור, אבער פאר יואלי אז אז איינער מקדש א פרוי און ער זאגט מעכשיו ולאחר שלושים, איך בין זיך מקדש יעצט און לאחר שלושים, בעצם איז א סתירה, אדער יעצט אדער לאחר שלושים, וואס מיינט די זאך? איז א מחלוקת רב און שמואל, שמואל האלט אז ס'מיינט איך בין דיך מקדש יעצט על מנת איך צי נישט צוריק ביז דרייסיג טעג, פיין, און רב האלט אז רב האט א ספק, אדער מיינט עס איך בין אדער אזוי ווי שמואל אז ס'טאקע א תנאי, אדער אז מעכשיו און ער ציט צוריק און ער זאגט לאחר שלושים, ממילא עכט איז נישט מעכשיו, עכט איז נאר לאחר שלושים, דאס איז די ספק וואס רב האט. פיין. זאגט אביי, לטעמיה דרב בא אחד וקידשה ואמר לה, הרי מקודשת לך לאחר שלושים. Okay, די ערשטע מענטש איז געקומען, ער זאגט איך בין מקדש מעכשיו ולאחר למד, ובא אחר מעכשיו ולאחר עשרים יום, ובא אחר מעכשיו ולאחר עשרה ימים. יא, פארשטייט זיך. יא, איז דא דריי מענטשן, יעדער איינער איז מקדש על מנת, די ערשטע, לאחר שלושים יום, צווייטע, לאחר עשרים יום, די דריטע, זיי אלע קומען די זעלבע טאג, לאחר עשרה יום. Okay? וואס איז דא געשען? קען מיך ארויסהעלפן דא? וואס איז דא געשען? דריי מענטשן זענען מקדש א פרוי אויף די זעלבע טאג, איינער, אלע מיט די זעלבע לשון מעכשיו, איינער זאגט מעכשיו לאחר שלושים, מעכשיו לאחר עשרים, מעכשיו לאחר עשרה. זאגט אביי, איז פון די ערשטע דארף מען זיכער א גט. פארוואס? ווייל אויב איך האלט אז תנאה הוה, איך האב דאך א ספק יעדער איין, איך האב דאך א ספק אויב תנאה הוה אדער חזרה הוה. אויב תנאה הוה, אויב ס'מיינט מעכשיו איך גיי נישט צוריק ציען ביז דאן, איז די ערשטע דער וואס האט געמאכט מעכשיו לאחר שלושים, און ממילא אויב גייט ער נישט צוריק ציען ביז לאחר שלושים איז מעכשיו, זיין מעכשיו איז געווען די first point, און ממילא פון אים דארף מען זיכער א גט. און נאכדעם זאגט ער מיר פון די לעצטע, פון די צען טעג דארף מען אויך א גט. ווייל לאמיר זאגן יעדער איינער מיינט חזרה. איז די ערשטע זאגט איך מקדש יעצט נע forget it שלושים יום forget it צוואנציג טעג forget it צען טעג די צען טעג קומט אן ערשט זאגט ער די מיטלסטע דארף אבער נישט קיין גט ווייל מה נפשך אויב תנאה הוה נאר די ערשטע אויב חזרה הוה איז נאר די לעצטע דאס זאגט ער מראשונה מאחר צריך גט מאמצעי אינו צריך גט ווייל מה נפשך אי תנאה הוה דקמא קידושין הנך לאו קידושין אי חזרה הוה דבתרא קידושין הנך לאו קידושין גמרא פשיטא זענען מים מורא'דיגע יסוד זאגט די גמרא מהו דתימא האי לישנא משמע תנאה משמע חזרה ודבעי גיטין בכל אחד ואחד קמשמע לן. וואס איז אונזער ספק? איז אונזער ספק א general ספק אדער איז אונזער ספק א individual ספק? האבן אונז א ספק אויף יעדע מענטש, ווען דו זאגסט מעכשיו לאחר שלושים מיינסטו אזוי צו מיינסטו אזוי? זאגט אביי ניין, איך האב נישט אזא ספק. איך האב, אונז חזל האבן א ספק אין general ווען א מענטש זאגט אזא לשון, אונז גיימער decide ן וואס ער מיינט. יעצט אונז ווייס מיר נישט. אבער אונז האמיר א ספק צו ער מיינט תנאה הוה אדער צו ער האט א חזרה. אבער ס'איז נישט אז אונז האמיר א ספק אז יעדער מענטש מיינט עפעס אנדערש. אונז האמיר א ספק וואס דער לשון מיינט. ווען א מענטש זאגט אזא לשון, וואס מיינט אזא לשון? איז דער לשון זאגן חזל קען מיינען איינס פון צוויי זאכן, איך בין נישט זיכער, אבער איינס פון די צוויי זאכן, whatever it is, מיינט יעדער מענטש. עס איז נישט פשט אז אונז האמיר א ספק אז יעדע individual מיינט עפעס אנדערש, ניין. די לשון מיינט איין זאך, נאר אונז ווייסט מיר נאכנישט, אונז זעמיר נישט קלאר צו ס'איז תנאה הוה אדער חזרה הוה. אבער ס'איז זיכער נישט, דו הערסט וואס איך זאג? ס'איז זיכער נישט אז יעדע, אה welcome back. ס'איז זיכער נישט אז יעדע מענטש האט האבן אונז האבן א באזונדערע ספק אויף יעדע מענטש וואס ער מיינט, עס איז נישט קיין individual ספק, הערסט וואס איך זאג? וועגן דעם, די ערשטע דף ווען קען זיין תנאה הוה, די צווייטע, די לעצטע דף ווען קען זיין חזרה הוה, די מיטלסטע דארף מען ממה נפשך נישט, ווייל ס'איז נישט up צו אים צו choose ן תנאה אדער חזרה, ס'איז up צו אונז. אונז ווייסן מיר אויך נישט, זאל מיר א ספק, די שאלה איז אויב ס'איז א individual ספק, דעמאלטס קען די מיטל, דעמאלטס קען זיין אזוי, קען זיין די ערשטע האט אינזין געהאט חזרה, און די צווייטע האט אינזין געהאט תנאה, און דעמאלטס גייט זי גיין, דעמאלטס גייט די מיטלסטע ווערן מקודשת. אבער אונז זאגן מיר נישט אז די מיטלסטע מענטש האט א רעכט צו זאגן איך האב געמיינט אזוי, איך האב געמיינט אזוי, ער האט נישט קיין רעכט. און אונז חזל האבן א ספק, און ממילא איז נאר דא א ספק אין די ערשטע צוויי. פיין, דאס איז צוויי perspectives ווי אזוי אנצוקוקן ווען איינער זאגט מיר כדי מעכשיו לאחר שלושים יום, יעצט קומט א דריטע. זאגט רבי יוחנן, זייער א לומדישע זאך, מ'האט דא מער צייט לכאורה באמת, איך גלייב אז ראש ישיבות קענען רעדן אויף דעם א וואך צייט, רבי יוחנן האט זאגט אזוי, ס'איז נישט דאס און נישט דאס, ס'איז נישט קיין תנאי און ס'איז נישט קיין חזרה. וואס מיינט ווען איינער זאגט מעכשיו לאחר שלושים? ער מיינט בעצם אז די process פון קידושין זאל זיך אנהייבן היינט, און זאל יעדן טאג חל זיין נאך אביסל ביז דרייסיג טעג. ס'איז א לאנגע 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 קידושין. איך, וואס מיינט מעכשיו לאחר שלושים? מעכשיו זאל זיך עס אנהייבן און זאל זיך ענדיגן אין דרייסיג טעג. ס' load, יא? ס' loading, slowly יעדן טאג נאך אביסל. איז איך בין נישט מקדש א האלבע פרוי, תוס' זאגט ווי מ'קומט שוין מקדש א האלבע פרוי, ס'איז נישט מקדש א האלבע פרוי, איך בין מקדש א גאנצע פרוי, אזוי ווי דו קענסט, האסט א ווייסע paper, און דו קענסט עס color ן שווארץ, יעדן טאג נאך א layer, right? so דו ביסט מקדש די גאנצע paper, נאר יעדן טאג נאך אביסל. so, די, איך בין מקדש א גאנצע פרוי! ס'הייבט זיך היינט אן, און ס'ענדיגט זיך אין דרייסיג טעג. וועגן דעם וואס גייט געשען? זאגט רבי יוחנן, אין די דרייסיג טעג קענען הונדערט מענטשן טון די זעלבע שטיק, און די פרוי האט בעצם זיין מקודשת צו הונדערט מענטשן. די איינציגסטע מציאות ווי עס קען בכלל זיין fathomable א קאנצעפט פון א פרוי זיין מקודשת צו מער ווי איין מענטש. ווייל יעדער טוט די שטיק. יעדער איז מקדש די פרוי, יעצט אוודאי זי קען נישט וואוינען מיט קיינעם, אבער בעצם ס'איז דא א קאנצעפט פון קידושין וואס יעדער איז מקדש א א א א שטיקל קידושין. לאמיר זען אינעווייניג. אלא אמר רבי יוחנן אפילו מאה תופסין בה, אפילו הונדערט מענטשן קענען חתונה מיט די פרוי, וכן אמר רב אסי אמר רבי יוחנן אפילו מאה תופסין בה, אמר ליה רב משרשיא בריה דרב אמי לרב אסי, אסבר לך טעמא דרבי יוחנן, לאמיר זיך מסביר זיין וואס רבי יוחנן'ס שיטה אין די נושא איז, שווה נפשיה כי שרגא דלבן, ער האט זיך אוועקגעשטעלט ווי א בריק, דכל חד וחד רווחא לחבריה שביק. אזוי ווי א בריק, מען לייגט נישט, ווען מען מאכט א וואנט פון bricks, מען לייגט נישט איינס אויפן צווייטן גראד, מען לייגט, מען לאזט פלאץ, אויף די corner one רוק איך ארויס אביסל, פארוואס? ווייל איך וויל ער זאל לאזן פלאץ פאר די bottom brick פאר נאך א brick, יא? זאגט ער אז דער מענטש האט זיך ארויסגערוקט און ער האט געלאזט פלאץ פאר נאך איינער, ווייל זיין קידושין האט ער געזאגט מעכשיו זאל זיין אביסל, זאל אנהייבן קריכן, זאל אנהייבן load ן. יא? איז האבן מיר דריי צדדים וואס דאס מיינט ווען איינער זאגט מעכשיו לאחר שלושים. אדער איז עס א תנאי, און וועגן דעם איז מקדש זכר צו די ערשטע. אדער איז עס איז ער מסופק צו איז א תנאי אדער האט חוזר געווען און דעמאלטס איז קידושין ספק לעולם ועד. און די דריטע צד איז אז ס'איז א שטאטע קידושין וואס הייבט זיך אן יעצט און ענדיגט זיך לאחר שלושים, נאכדעם קען זי זיין מקודשת צו הונדערט מענטשן. פיין. מתיב ר' חנינא אויף די שיטה פון ר' יוחנן, מהיום ולאחר מיתה גט ואינו גט. אז איינער געזאגט מהיום ולאחר מיתה גט ואינו גט ס'איז א ספק גט. פארוואס? לכאורה, יא, ספק תנועה וחזרה אבער. ואם מת, חולצת ולא מתייבמת, באקומט זי חליצה. פארוואס באקומט זי חליצה? ווייל איך האב א ספק. און אויב די גט האט נישט חל געווען דארף זי דארף זי געהעריג חליצה, דארף זי יבום. זאגט מיר בשלמא לרב מסייע ליה איז א ראיה פאר רב, ווייל ס'איז ממש ווי רב לערנט אונז משנה, לשמואל נמי, ס'איז נישט קיין קשיא אויף שמואל פארוואס וועגן ער וועט דיך זאגן, הא מני רבנן היא ואנא אמרי כרבי. זייער גוט, לשמואל איז ווייטער נישט קיין קשיא. אלא לרבי יוחנן דאמר שיעורא הוי, די שטיק קענסטו מאכן מיט קידושין אז ס'איז loading, ס'איז משוגעת'ן, ס'גייט שטאט, א גט, א גט דארף שניידן, אדער האט עס געשניטן אדער האט עס נישט געשניטן, דו קענסט מיר נישט זאגן עס האט אנגעהויבן, עס האט געענדיגט, אין כזה דבר. וואס? גערעכט, אבער די קידושין איז מער flexible, ווייל קידושין קען איך, קידושין קען גיין שטאטער, קידושין קען איך זאגן אז ס'קען גיין אויף אזא מהלך, א גט, די מהות פון א גט איז אז ער האקט אפ, דאס איז די מהות, ס'איז נישט דא עפעס אנדערש אין א גט, ס'איז די מהות אין די גט איז אז דאס האט אפגעשניטן די מאן און די פרוי האבן נישט קיין שום שייכות, און ממילא די מאן און די פרוי אויב ס'איז נאך דא strings attached איז נישט דא דא קיין גט. ס'איז שייך א שטאטע גט. ביסט גערעכט, ס'איז דא בעצם אסאך מקום מעיין צו זיין דא. אבער דאס איז די גלאטע אופן. יא, תוס' וועגן די, וועגן דיין הערה לערנט אנדערש. תוס' לערנט אזוי, אז בשלמא ביי קידושין קענסטו זאגן אז מעכשיו לאחר שלושים יום איז א חזרה. וואס מיינט עס? אז מעכשיו, אז I'm sorry, מעכשיו לאחר שלושים יום מיינט זאל זיך היינט אנהייבן, און די לעצטע דאס וואס ס'לוינט זיך אייביג, אבער דאס אייביג ווארט מען ninety nine איז פאר צען מינוט, יא? פון די ninety nine ביז הונדערט, און נאכדעם גייט הונדערט, יא? ווען געשעט די הונדערט? ביי קידושין געשעט עס אויף די דרייסיגסטע טאג, סבבה, זאל זיך געשען די דרייסיג טאג. מעכשיו לאחר שלושים יום, אויב ס'גייט שטאט, איז די לעצטע לינק געשעט ווען? מהיום ולאחר מיתה? לאחר מיתה. דאס קען נישט געשען. איז פארוואס איך האב עס נישט אזוי ליב וועגן ס'איז מיר נישט קלאר וואס די גמרא'ס קשיא גייט זיין. okay, אבער עס איז א מדובר, עס איז א מדובר אין די ראשונים, איז רשי געלערנט ווי איך האב פריער געלערנט, און תוס' האט דיין קשיא, וועגן דעם תוס' זאגט אז עס האט מער צו טון מיט די specific תנאי דא ולאחר מיתה. אמר בשלמא אמר רב מסייע ליה לשמואל נמי מני רבנן ואנא דאמרי כרבי אלא לרבי יוחנן דאמר שיעורא הוי כל גיטא דמשעבד לאו כלום הוא מייבם זאל מייבם זיין, דער גט איז garbage. מהיום ולאחר מיתה אויב די לעצטע part פון די פון די גט האט חל געווען נאך די מענטש איז געשטארבן איז דער גט גארנישט ווערט, קען ער מייבם זיין געזונטערהייט, וואס זאגסטו חולצת ולא מתייבמת? ס'איז נישט געווען קיין גט, ס'איז גארנישט געווען. אמר רבא, פארשטיי נישט וואס די גרויסע רעש איז, גט להוציא מיתה להוציא. מה ששייך גט גומרה את המיתה. כ'פארשטיי נישט ווי דו ווערסט אזוי bent out of shape. א גט מיט מיתה טוען ביידע די זעלבע function. זיי ביידע האקן אפ צווישן מאן מיט די ווייב. ביסט גערעכט, ninety nine percent וויאזוי די פרוי האט זיך ארויסגעזען פון דעם מאן איז געווען וועגן די גט געקראכן שטאטערהייט. יא. די לעצטע link, די לעצטע שטופ איז געשען דורך די מיתה. נו, מיתה טוט ווייטער די זעלבע function אז ס'האקט אפ צווישן מאן מיט די ווייב. איז וואס גייט דיך אן צו זאגן די גט זאל זיין א גוטע גט? זאגט אביי, איך פארשטיי נישט וואס דו רעדסט. אביי, מי דמי. ביסט גערעכט, בעצם בנוגע די פרוי זאל ווערן אפגעהאקט פון דעם מאן טוען ביידע די זעלבע זאך. אבער מה שנוגע לענינינו צו יבום טוען זיי פארקערטע זאכן. מיתה איז זי מחייב אין יבום און א גט פטר'ט איר פון יבום. וואס זאגסטו מיך אז זאלן ביידע ארבעטן צוזאמען מיט א שותפות די גט מיט די מיתה? זאגט רבא זאגט די גט מיט די מיתה זאלן ארבעטן מיט א שותפות. די גט זאל ברענגען ninety nine percent קריכן שטאטערהייט און די לעצטע boom די לעצטע זאך זאל זיין די מיתה. זאגט אביי אבער עס טוט פארקערט. וועגן מיתה מאכט זי מחויב אין יבום, און גט מאכט זי פטור פון יבום. איז איך פארשטיי, זאל די איז די פרוי מחויב אין יבום און די פרוי פטור פון יבום. היות די גט האט איר נישט גענומען 100% צו פטר'ן פון יבום, איז די פרוי מחויב אין יבום, זאל זי מיבם ווערן לכתחילה. אלא אמר אביי ניין, די סיבה וואס איך לעצט נאר וויסן וועם איז אוודאי די גט, לויט ר' יוחנן אז ס'גייט שטאטערהייט איז א garbage גט. פארוואס? ווייל די גט איז איין גט לאחר מיתה. איי פארוואס חלצה למיתה בהמות? ווייל ס'איז דא א לשון וואס איז זייער ענדליך צו מהיום ולאחר מיתה, און דאס איז מהיום ומעשי. יא? מהיום ומעשי איז איז א straight up תנאי. ס'איז נישט מהיום ולאחר מיתה וואס דאס מיינט גארנישט. מהיום וואס מיינט מהיום ולאחר מיתה? היינט און אחר מיתה. א לשון וואס איז א סתירה. יעצט איך ווייס נישט וואס ס'מיינט. ס'איז דריי מהלכים וואס מהיום ולאחר מיתה מיינט. תנאה הוה, חזרה הוה, אדער שיעורא הוה, right? כ'האב דריי מהלכים. מהיום אם מתי האט ער קלאר געזאגט מהיום, אויב מתי. היינט, על מנת איך גיי שטארבן. וואס מיינט לכאורה, על מנת איך גיי נישט צוריק ציען ביז איך שטארב. דאס איז זיכער א גוטע תנאי. איז כ'האב מורא אזוי, אויב מהיום ולאחר מיתה קען די פרוי באקומען יבום, ווייל זי קען טאקע ווייל די גט איז נישט חל, לויט רבי יוחנן. פארוואס די גט נישט חל? מהיום ולאחר מיתה, ווייל שיעורא הוה אין די לעצטע part האט חל געווען נאך ער איז געשטארבן. אויב דארט קען זי האבן יבום, וואלט די אמורית געמיינט אז מהיום אם מתי קען מען אויך מייבם זיין. מהיום אם מתי איז טאר זי מיר נישט מייבם זיין ווייל די פרוי איז א גרושה. און ממילא וועגן דעם זאג איך אז מהיום ולאחר מיתה חולצת למיתה באמת. פיין. אמר אביי, התם טעמא מאי גזירה מהיום אם מתי משום מהיום אם מתי, הרי זה גט. פרעגט די גמרא אויב אזוי ונגזר מהיום אם מתי דארט אויך איז די תכלית, אטו מהיום ולאחר מיתה. איז אויב אזוי פארקערט ווען עס איז טאקע א גוטע תנאי און עס איז א גוטע גט, וואס האט דארט אויך געדארפט מאכן א גזירה אז מען זאל נאר האבן חליצה מען זאל נישט מייבם זיין, ווייל כ'האב מורא אויב איינער גייט מייבם, I'm sorry, אז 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 ביי א גט, וואס רעדט מען דא, זי איז א גרושה, וואלט איך געזאגט אז די גרושה ביי מהיום ולאחר, לאמיר פארשטיין די imagery אביסל, okay? וואס וואס איז אוועקשטעלן מהיום ולאחר מיתה און מהיום אם מתי? מהיום ולאחר מיתה האט ער גערעדט incoherently, יא? כנל אז דא דריי מהלכים אפצולערנען וואס ער האט געזאגט. מהיום אם מתי האט ער געמאכט א קלארע תנאי. ער האט געקענט מאכן א תנאי, איך גיב דיך א גט היינט, עס גייט רעגענען מארגן, און ער קען מאכן א תנאי מהיום אויב איך גיי אויב אויב איך גיי נישט צוריקציען ביז איך שטארב. פארוואס דארפן אונז דא חושש זיין פון די גוטע תנאי אויף די שלעכטע תנאי? ווייל די גוטע תנאי איז סוף כל סוף ווען איז די גט חל? אוודאי די גט חל למפרע, אבער ווען ווייס איך אז די גט האט חל געווען? ווען ער איז געשטארבן. איז יעדער וואס שטייט אין די פרוי'ס משפחה וואס ווארט שוין די לעצטע צען יאר אויסצוגעפינען צו זי גייט דארפן חתונה האבן יעצט מיט די קראנקע ברודער וואס יענער האט, ווען גייען זיי אויסגעפינען? ווען ער איז געשטארבן. so יעדער נארמאלער מענטש קוקט עס אן, okay, די פרוי איז יעצט געווארן א גרושה. פארוואס? ווייל יעצט איז דער תנאי חל געווען. אוודאי ס'גייט למפרע, און די גט האט חל געווען א יאר צוריק. אבער יעצט האב איך אויסגעפונען אז ער האט נישט צוריקגעצויגן ביז ער איז געשטארבן. און ממילא מען קען טאקע צומישן די צוויי cases. וועגן דעם ביי מהיום ולאחר מיתה גיי איך זאגן אז זי דארף חליצה, ווייל איך האב מורא, אפילו בעצם זי קען האבן יבום אויך. איך האב מורא אז ביי מהיום אם מתי גייט איינער זאגן אז זי קען האבן יבום. וועגן דעם זאג איך מהיום מיתה מיתה, any זאך וואס איך האלט ביי מיתה, דארף מען חליצה נישט יבום. זאג מיר אויב אזוי דער גט וואס איך האלט ביי מיתה זאל דארפן חליצה, דארט דארף מען גארנישט. די גט וואס איז טאקע חל, נישט די ספק גט, די גט וואס איז חל וודאי, איז זאל מען אויך דארפן חליצה, זאגט אה חליצה, יא אויב די רב זאגט חליצה, יעדער איינער ווייסט חליצה איז איינע פון צוויי options, אדער חליצה אדער יבום, ער גיין מייבם זיין, ער טאר נישט מייבם זיין. אם אמרת חולצת מתייבמת, די גמרא אויב אזוי פארקערט אויכעט, ביי מהיום ולאחר מיתה, וואס דארט איז עס נישט חל די גט, עס איז נישט קיין גוטע גט, עט מען אויך צוקומען צום מייבם זיין, די גמרא גייט זיין מייבם, וואס גייט מיך אן, די גט האט קיינמאל נישט חל געווען, קענסט מייבם זיין. לאמיר זען אינעווייניג. אלא אמר אביי התם טעמא מאי ביי די גוטע תנאי, פארוואס דארף מען ביי די שלעכטע תנאים sorry, לויט רבי יוחנן משום מהיום אם מתי הרי זה גט, וואס דארט איז יא א גוטע גט. וועגן דעם איז חולצת וחמורה מ'גייט צומישן די צוויי זאכן. פרעגט די גמרא ונגזור מהיום אם מתי דתחלה הוצאתו מיום לאחר מיתה. גמרא אם אתה אומר אם אתה אומר חולצת מתייבמת. זאגט גמרא הכי נמי אתה אומר חולצת מתייבמת. און דאס איז יא ממש געטון חשש דרבנן. דאס איז אונזער סוגיא פון איינער וואס האט געזאגט מעכשיו ולאחר שלושים. אונז האבן דריי מהלכים. מעכשיו תנאה לאחר שלושים, מעכשיו ספק תנאה ספק חזרה, אדער מעכשיו שיעורא הוי. פיין, און אונז האבן געזען אז ביי א גט ביום לאחר מיתה איז דא א ביום לאחר מיתה איז אויב איז ווייטער אויב זאג איך מהיום און לאחר מיתה עט זיין ווייטער די זעלבע three way מחלוקת. און אויב שיעורא עט עס טאקע נישט חל זיין. אבער מען וועט נאך אלץ דארפן חליצה וועגן כ'האב א חשש אטו מהיום אם מתי וואס דארט איז א גט און דארט טאר מען נישט מייבם זיין. און דאס איז דא האלט מיר יעצט. פיין. יעצט לאמיר גיין צו א classic תנאי. גייען מיר צו די משנה, וואס איז אויב איינער מקדש א פרוי מיט א תנאי? ווען איז די ווען איז די קידושין חל? ווען איז די קידושין חל? איז די קידושין חל יעצט? אדער קידושין חל ווען ביסט מקיים די תנאי? לאמיר זען. האומר לאשה הרי את מקודשת לי על מנת שאתן לך מאתים זוז. על מנת איך ווער מקודשת צו מיך, על מנת איך גיי דיך צוגעבן 200 דאלער. הרי זו מקודשת והוא יתן, אבער דארף נאך געבן. על מנת שאתן לך מכאן ועד שלושים יום, איך גיי דיך געבן די נעקסטע דרייסיג טעג. מ'האט אנגעהויבן די נעקסטע משנה, never mind. לאמיר גיין. אם מעכשיו ולאחר שלושים יום, נתן לה בתוך שלושים מקודשת. אם לאו אינה מקודשת. ער האט געמאכט א תנאי, איך גיי דיך געבן די נעקסטע דרייסיג טעג. אויב האט ער געגעבן די דרייסיג טעג, מקודשת. אויב האט ער נישט געגעבן דרייסיג, איז נישט מקודשת. על מנת שיש לי מאתים זוז, על מנת אז איך האב מאתים זוז, איך בין א גביר, יא, מאתים זוז זאגט די גמרא איז די שיעור וואס מאכט א מענטש אז ער קען נעמען פון צדקה אז ער האט נישט קיין מאתים זוז. so על מנת שיש לי מאתים זוז מיינט basically אז איך האב איך האב געלט, איז הרי זו מקודשת ויש לו. אויב ער האט איז זי מקודשת צו אים. על מנת שאראך מאתים זוז, איך גיי דיך ווייזן מאתים זוז, הרי זו מקודשת ויראנה, ער דארף איר ווייזן. ויראה לה. ואם הראה לה על השולחן, אויב האט ער איר געוויזן יענעמ'ס געלט, אינה מקודשת, דארף זיין זיין אייגענע געלט. ווען ער זאגט איך וועל דיך ווייזן געלט, מיינט נישט איך וועל דיך ווייזן cash, ער מיינט איך וועל דיך ווייזן מיין געלט. איתמר. רב הונא אמר והוא יתן. ער דארף געבן, ס'איז א חוב, ס'איז מקודשת, יעצט האט די קדושה חל געווען, יעצט האט א תנאי, ס'האט א clause, דער clause האט די כח צו מאכן, to make it or break it, אבער למעשה די קדושין איז חל יעצט. מ'רעדט נישט ווען ער זאגט מעכשיו, right? ער זאגט plain, הרי מקודשת לי על מנת. פיין. רב יהודה אמר, לכשיתן. ווען דאס געבן, דעמאלטס, על מנת דאס געבן. ווען דאס געבן, נו נו, בסדר. ווען דאס געבן, איז דאס דעמאלטס זיין די קדושה חל זיין. פארוואס? רב הונא אמר והוא יתן תנאה הוי מקיים תנאה ואזיל. ס'איז א תנאי, מקיים איז די תנאי, ער דארף סך הכל מקיים זיין די תנאי, אבער בעצם די קידושין איז חל. רב יהודה אמר לכשיתן, לחיוב הוי קידושין השתא מיהא לא הוי קידושין. מאי בינייהו? וואס איז די נפקא מינה? כמנהג פשטות וקיבל קידושין מאחר. אויב אינצווישן די די קידושין און ווען ער האט מקיים געווען די תנאי האט זי גענומען קידושין פון א צווייטן, אן א תנאי לאמיר זאגן, איז ער האט געזאגט אזוי, איך בין הרי מקודשת לי על מנת איך האב דיר געגעבן 200 דאלער. פיין, זי ווארט. אינצווישן האט נאכנישט געגעבן די געלט, האט זי גענומען קידושין פאר א צווייטן. און נאכדעם ברענגט ער איר 200 דאלער. איז וואס איז די הלכה? צו וועם איז זי מקודשת? צו די ערשטע אדער צו די צווייטע? איז אויב איך זאג אז תנאי איז חל גלייך, די קידושין איז חל גלייך, נאר אויב ער גייט געבן די תנאי דעמאלטס וועט עס חל זיין, אבער דעמאלטס גייט חל זיין למפרע. מקודשת די ערשטע. אבער אויב ס'מיינט די קידושין איז ערשט נאר חל ווען ער ער קומט אריין מיט זיין מיט זיין 200 דאלער, איז דעמאלטס למעשה דער צווייטער האט זיך אויסגעכאפט. ס'האט זיך גענומען צו לאנג. פיין, דאס איז די מחלוקת. די זעלבע זאך אזוי ווי ביי די ערשטע אז נאר ביז די דרייסיג טעג נאר ביז די צווייטע זאך. ניין, פארוואס זאל זיין דאס? ניין. די צווייטע איז מקודש נאר ביז די ערשטע. ניין, די צווייטע, אויב איך זאג אז, אויב איך זאג לכשיתן, איז מיינט עס הרי מקודשת לי ווען איך ברענג דיך 200 דאלער. ווען ער ברענגסט. יענער האט דיך אויסגעכאפט, יענער האט יעצט געברענגט. ניין, דארט, דארט, איין מינוט, אויב תנאה הוה, יא, meaning אויב דארט האב איך א ספק, אויב תנאה הוה די חזרה הוה, right? טאמער א תנאי איז זיכער די ערשטע, פארוואס? ווייל דארט האט ער געזאגט מעכשיו. דא האט ער נישט געזאגט מעכשיו. איך האב א שאלה אבער, איז יעדע מאל א מענטש זאגט על מנת, מיינט ער צו זאגן עס זאל יעצט חל זיין? און איך דארף נאר מקיים זיין די תנאי, איז דאס וואס זיי ביידע מיינען דא, אדער ניין, ער מיינט צו זאגן און זי מיינט אז ווען איך גיי דיך ברענגען גייט עס דעמאלטס חל זיין, און יעצט זאל גארנישט געשען. און ממילא אויב איינער האט דיך אויסגעכאפט קענסטו ברענגען דעמאלטס וואס דו ווילסט, ס'וועט דיך גארנישט העלפן, ער האט נישט געזאגט מהיום, ער האט נישט געזאגט מעכשיו. מאי בינייהו? איכא בינייהו שפשטות זאגט מען מאחר לרבינו דאבי קדישין, רבי דאבי קדישין. ותנן נמי גבי גיטין כי האי גוונא די זעלבע משנה, האומר לאשה הרי זה גיטך על מנת שתתני מאתים זוז הרי זו מוקדשת והיא תתן. איתמר, איז דא די זעלבע מחלוקת אמוראים, וואס מיינט עס ביי א גט אז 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 די גט איז חל נאר מען דארף געבן? ס'מיינט אז איך דארף געבן און דעמאלטס גייט עס ווערן למפרע, אדער עס דארף געבן און דעמאלטס גייט עס ווערן מכאן ולהבא? רב הונא אמר והיא תתן, די גט איז חל נאר זי דארף געבן, רב יהודה אמר לכשתתן, ווען זי וועט געבן דעמאלטס וועט די גט חל זיין. רב הונא אמר והיא תתן תנא הוי מקיים תנא ואזדא, רב יהודה אמר לכשתתן לחיוב ולהבא גיטא השתא מיהא לא הוי גט. מאי בינייהו? איכא בינייהו שנתקרע הגט או שאבד. ער האט איר געגעבן א גט על מנת זי גייט אים געבן 200 דאלער. יא? יעצט אינצווישן איז די גט פארלוירן געווארן און נאכדעם ברענגט זי אים 200 דאלער. עס ווענדט זיך. אויב איך זאג אז די גט איז חל יעצט, יעצט זאל יעצט זאל דער גט חל זיין. על מנת דו גייסט מיך ברענגען 200 דאלער. נו, ברענג 200 דאלער, איז יענע גט דעמאלטס האט יעמאלטס חל געווען, און דער נתינה ונתן בידו איז געווען בשלימות. ס'איז געווען א בשלימות'דיגע גט, וואס גייט מיך אן וואס איז געשען נאכדעם? מה שאין כן אויב איך זאג אז ס'איז מכאן ולהבא, ס'מיינט אזוי, ווען דו ברענגסט מיך 200 דאלער זאל די גט חל זיין. נו, יעצט איז די גט שוין נישט בעולם, יעצט די גט קען שוין נישט חל זיין, דאס איז א נייע גט. איכא בינייהו שנתקרע הגט או שאבד, לרב הונא הוי גט, לרב יהודה לא הוי גט. וצריכא, מען דארף האבן די מחלוקת סיי ביי קידושין און סיי ביי גיטין. אי אשמעינן גבי קידושין בהא קאמר רב הונא אז זאל יעצט חל זיין משום דקרוב קאתי וויל שוין חתונה האבן, וועגן דעם זאגט ער זאל זאל יעצט יעצט חל זיין, פיין כ'וועל דיך נאך ברענגן, אבער יעצט זאל עס חל זיין, אבל גירושין דרחוקי קאתי פארקערט, אימא מודה ליה לרב יהודה אז ער וויל צייט, אז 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 זאל נישט חל זיין יעצט, פארקערט גיב אים אביסל צייט אז ער זאל ברענגען די געלט, און אויב ער גייט טאקע נישט ברענגען די געלט, ער געבט זי opportunity צו ברענגען די געלט און אויב זי גייט נישט ברענגען די געלט גייט אים נישט אזוי אן אז די גט איז נישט חל מהיום. ווי איז מען בהכי שטייט נאר ביי גיטין בהא קאמר בהכי אמר רב הונא, דא זאגט רב הונא אז ס'חל ביי גט גלייך משום דאי לא כתיב ליה למיטמא אבל הכא דאי כתיב ליה למיטמא אימא מודה ליה לרב יהודה צריכא. דארט זאגט רב הונא ביי א גט זאגט רב הונא אז ס'חל גלייך ווייל איך זאג אז דא גמירות דעת דא, וואס איז די תנאי? עס מיך ברענגען געלט, ביי א גט האט ער נישט קיין שום פראבלעם איר צו בעטן די געלט, און וועגן דעם וועגן דעם איז די תנאי א גוטע תנאי, ביי קידושין האב איך מורא אייביג אז זי טראכט איך קען אים נישט בעטן די געלט, right? איך בין א נייע חתן, איך גיי אים נישט בעטן די 200 דאלער וואס א וואך נאך די חתונה גיי איך זאגן ווי די געלט, עס פאסט נישט, right? מילא זי טראכט אייביג איך גיי שוין קיינמאל נישט בעטן די געלט. וועגן דעם זאגט מען אז די קידושין איז ערשט נאר חל דעמאלטס ווען ער ברענגט actually די געלט. קא משמע לן רב הונא האלט אייביג ניין דעמאלטס גייט אויך גלייך. ווייל ער האלט אז די לשון פון על מנת מיינט עס זאל חל זיין יעצט, נאר ס'איז א clause אז דו מוזט דאס אריינפילן. אבער ווען דו פילסט יענץ אריין גייט עס גיין פון די point ווען מ'האט עס געגעבן. וועגן דעם דארף שטיין די הלכה דצריכא סיי ביי גיטין און סיי ביי קידושין, ווייל זיי ביידע האבן א צד פארוואס איך וואלט געוואלט מיינען אז זאל ערשט יעצט חל זיין. קידושין איז דא א צד ווייל למעשה מענטשן ווילן יעצט חתונה האבן, און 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 קידושין האט אויך א חסרון ווייל למעשה זי שעמט זיך צו בעטן די געלט. so וועגן דעם דארף שטיין ביידע אמוראים זאגן ביידע סיי ביי גט סיי ביי קידושין. פיין. מיתיבי. הרי זה גיטך על מנת שתתני מאתים זוז. אז דאס איז דער גט, על מנת דאס מיר געבן מאתים זוז, אף על פי שנתקרע הגט או שאבד הרי זו מגורשת, יא, אז וואס? א קלארע ברייתא ווי רב הונא, אז אויב איינער האט געגעבן א גט פאר א פרוי על מנת אז זי גייט געבן געלט, אפילו די גט איז פארלוירן געווארן, צעריסן געווארן, איז די גט חל. לכאורה איז עס ממש ווי רב הונא. פארוואס? ווייל לויט רב יהודה אז די גט איז חל אז אייביג ווען איך מאך א תנאי איז עס ערשט חל ווען דו קומסט אריין מיט דעם, נו, דא וואו זי קומט אריין מיט די געלט איז שוין נישטא קיין גט בעולם, ווי קען די גט חל זיין? אף על פי שנתקרע הגט הרי זו מגורשת, אבער לאחר לא תינתן עד שתיתן. אפילו איך זאג טאקע ס'גייט למפרע, פאר דו האסט חתונה, ווארט ביז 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 מקיים, זיי נישט, האב נישט חתונה פאר דו ביסט מקיים די תנאי, וועגן וואס גייט געשען אויב דו האסט א אונס, וועסט נישט קענען מקיים זיין די תנאי, וועט זיין א אשת איש, וועט נישט טויגן. ועוד תניא, איז דאס איז איין ראיה ווי רב הונא אז ס'גייט למפרע. ועוד תניא, אמר לה הרי זה גיטך על מנת שתתני מאתים זוז ומת. ער האט איר געזאגט הרי זה אז אז ס'זאל זיין א גט על מנת דו ברענגסט מאתים זוז, אבער למעשה איז ער געשטארבן. איז אזוי, נתנה אין זקוקה ליבם, אויב זי האט געגעבן ווי לאנג ער האט געלעבט, איז בסדר, דארף זי נישט, דארף זי נישט קיין יבום, לא נתנה זקוקה ליבם. ווייל זי דארף חתונה מיט יבם ווייל למעשה זי נישט זי האט נישט מקיים געווען די תנאי. איז דאס איז לכולי עלמא right בעצם. פארוואס? ווייל כולי עלמא מודים דארף מקיים זיין די תנאי. די שאלה איז נאר ווען איך בין מקיים די תנאי צו עס גייט retro אדער נישט. אבער דא זי האט נישט מקיים געווען די תנאי ווייל ער האט קיינמאל נישט באקומען 200 דאלער פון איר. רבי שמעון גמליאל אומר ניין, מען קען נאך מקיים די תנאי, נותנת לאחיו או לאביו או לאחד מן הקרובים. מען קען עס געבן פאר די יורשים. זאג מיר אזוי, עד כאן לא פליגי אלא מר סבר וואס מיינט לי? לי מיינט לי ולא ליורשי, מר סבר אפילו ליורשי, אבער דכולי עלמא מיהא תנאה הוה, תיובתא דרב יהודה. וואס איז די מחלוקת דא? די מחלוקת איז ווען איך זאג לי, על מנת שתיתן לי, וואס מיינט לי? לי מיינט מיך און מיינע יורשים, און דעמאלטס קענסטו געבן אפילו נאך איך שטארב אויך, און דעמאלטס גייט דער גט חל זיין ביי א טויטע מענטש למפרע, פארוואס ווייל איך זאג okay יעצט איז די תנאי מקוים געווארן יעצט גייט למפרע, און ווען די תנא קמא זאגט ניין לי מיינט נאר מיך, אבער די גאנ דאס איז די מחלוקת, די מחלוקת איז אויב וואס וואס די ווארט לי מיינט, די מחלוקת איז נישט וויאזוי תנאים ארבעטן, כולי עלמא מודה תנאים ארבעטן למפרע, נאר די מחלוקת תנא קמא מיט רבי שמעון גמליאל וואס די ווארט לי מיינט, אויב אזוי זעסטו סיי פון די ערשטע ברייתא סיי פון די צווייטע ברייתא נישט ווי רב הונא, נישט ווי רב יהודה, רב יהודה זאגט אז תנאים מיינט אז זאל חל זיין פון דעמאלטס moving on. רב הונא זאגט, ווען דו ביסט מקיים די תנאי גייט עס retroactively. נו, פון די ביידע ברייתות זעסטו אז עס גייט retroactively, זע קשיא אויף רב יהודה. זאגט רב יהודה בסדר, איך וואוין דאס דא אזא שיטה. אמר לך רב יהודה אמר רבי, דאמר רב הונא אמר רבי כל האומר על מנת קמה מעכשיו דמי פליגי רבנן עליה ודאמרי כרבנן. ס'איז א אלטע מחלוקת. ווען איינער זאגט מעכשיו, ווען איינער, נישט מעכשיו, I'm sorry, ער זאגט זיכער נישט מעכשיו. ווען איינער זאגט על מנת, מיינט ער צו זאגן עס זאל יעצט חל זיין על מנת פריער אדער נישט? בסדר, איך ווייס אז דא אזא שיטה. איז איך זאג ווי די רבנן. די, די זאגסט ווי רבי. שוין. גופא, לאמיר גיין שנעל. הא? מ'זאל דא אפשטעלן? ס'איז נאך איין מינוט אבער. ווייל כ'ווייס זיי נעמען ממש נאר נאך איין מינוט. גופא, אמר רב הונא אמר רבי כל האומר על מנת קמה מעכשיו דמי. יא, רבי זאגט כל האומר על מנת קמה מעכשיו דמי. אמר רבי זירא כי הוינן בבבל, ווען געווען אין בבל הוה אמרינן הא דאמר רב הונא אמר רבי כל האומר על מנת קמה מעכשיו דמי פליגי רבנן עליה. אונז האבן געוואוסט אז די רבנן דינגען זיך אויף דעם, אזוי ווי די גמרא האט יעצט געזאגט א מינוט צוריק אז די רבנן דינגען זיך. כזל כדאס זענען געקומען קיין ארץ ישראל, אשכח דרב אסי דיוסף וקומא למשמיה דרבי יוחנן, הכל מודים אומר על מנת קמה מעכשיו דמי. כולי עלמא מודה אומר על מנת, ווען איינער זאגט על מנת גייט עס למפרע. לא נחלק אלא מיום לאחר מיתה. אה, ס'דא א מחלוקת ביום לאחר מיתה וואס די ווערטער ביום לאחר מיתה מיינען. אזוי ווי מ'האט פריער געשמועסט. והתניא, אזוי ווי ס'דא א ברייתא, מיום לאחר מיתה גט ואינו גט דברי חכמים, רבי אומר כזה גט. פיין. די רבי יוחנן זאגט אז די מחלוקת איז אז עס איז נישט דא אזא מחלוקת על מנת קמה מעכשיו דמי. כולי עלמא מודים אז קמה על מנת קמה מעכשיו דמי. די מחלוקת איז נאר ביום לאחר מיתה וואס דאס מיינט, צו עס איז למפרע אדער צו עס איז חזרה. לרבי יהודה, פרעגט די גמרא, לרבי יהודה דאמר על מנת, נמי פליגי, לויט רבי יהודה אז די מחלוקת איז בעל מנת, אדמיפלג ביום לאחר מיתה נפלג בעל מנת. לויט רבי יהודה, פארוואס דארפסטו זאגן מחלוקת איז ביום לאחר מיתה א פארנעפלטע מחלוקת? אויב דו האלטסט אז ס'דא א מחלוקת בעל מנת איז אסאך א גרעסערע חידוש צו זאגן אז בעל מנת איז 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 וועלן די חכמים האלטן אז ס'גייט נישט למפרע. די גמרא ניין להודיעך כחו דרבי אז אפילו מיום לאחר מיתה האלט ער אז ס'איז א גט. ווייל מיום לאחר מיתה איז דאך דא כל מיני וועגן וויאזוי מ'קען עס אפלערנען, און נישט נאר דעם דארט זאגט ער בכלל נישט על מנת, און דארט צו זאגן אז ער האלט אז ס'גייט למפרע דאס איז א חידוש. זאגט גמרא ונפלוג ונפלוג בעל מנת להודיעך כחו דרבנן, קענסט פונקט אזוי זאגן פארקערט אז אז זאל זיין א מחלוקת בעל מנת להודיעך כחו דרבנן אז אפילו בעל מנת זאגן זיי אז ס'גייט נישט retroactively, גמרא כח דהיתרא עדיף. אז דא איז די היתר, דא קומט ער זאגן אז איך גיי זאגן א פרוי איז א מגורשת, איך זאג אזא גרויסע היתר, דאס איז אסאך א גרעסערע value פאר אונז צו לערנען, ווייל דאס איז אסאך א גרעסערע חידוש. על מנת שאתן לך מכאן ועד שלושים יום פשיטא, מאי טעמא לאו תנאה הוה, בעצם די 30 טעג איז נישט קיין תנאי, ער מיינט נאר צו זאגן געב עס שנעל, קא משמע לן אז ס'איז יא תנאי, על מנת שיש לי, ונחש שמא יש לו, לאמיר זאגן אז ער האט נישט, זאגט די גמרא איז נישט מקדשת, אפשר זאל איך חושש זיין אז ער האט, ועוד תניא א קלארע ברייתא חיישינן שמא יש לו, איך בין אייביג חושש אז ער האט, לא קשיא בקדושה ודאי בקדושת ספק, אין הכי נמי, דאס איך זאג אז ס'איז נישט חל מיינט עס אז ס'איז נישט דא קיין קדושה ודאי, אבער קדושת ספק איז אייביג דא, און כ'האב אייביג מורא אז אפשר האט ער ערגעץ געלט. על מנת שאראך מסיים זיך דיך ווייזן. תנא לא נתכוונה אלא לראות משלו. אז זי וויל זען זיין געלט. ואם הראה לה על השולחן אינה מקודשת וועגן דעם. פשיטא. יא, אויב ס'מיינט שלו איז פשוט אז איך ווייז דיך אויף די טיש יענעמ'ס געלט נישט מקודשת. לא צריכא אף על גב דנקט דמי בעסקא. אז אויב ס'איז דא א investment געלט אויפן טיש וואס איז נישט אינגאנצן הונדערט פראצענט זיינס, ס'איז זיינס, משותפים, מ'טוט ביזנעס, איז אפילו איז זי יא מקודשת, ווייל זי זעט אז ער טוט ביזנעס, האט אסאך געלט און ער האנדלט מיט אסאך געלט, אסאך געלט גייט אדורך זיינע הענט. און דאס איז יא, דאס איז, איז זי יא מקודשת. ביסט גערעכט. מרנן שכלנו מקודשת, שלומי איז גערעכט.